Глава Ингушетии Юнус-Бек Евкуров, заявивший о решении уйти в отставку, выразил уверенность, что его преемником станет представитель ингушского народа. Об этом он сообщил сегодня на заседании Президиума Совета тейпов при главе республики. Евкуров отметил, что за последние годы многое сделано для укрепления гражданского общества, примирения враждующих сторон, кровников. Он подчеркнул, что не видит трагедии в том, что он уходит с поста главы Ингушетии, а также заявил о том, что он обдуманно принял решение об уходе. Кхел рузкъа долаш, шоай ха я массане хӀама. Сигана аз яьча беса обращени яха хьатӀаэттай. Сен могаш беса дика болх баьб, сога хаьттача. ХӀамдалла. Мишта баьб уже наха шоай оценка хургья, тахан лучше тахан хургья, кхоана лучше кхоана хургья, цхьа шу даьлча уже кхыйола оценка хургья. ТӀаккха массайча шера вай беш балха дукха къамаьл на боккха маьл болаш балхаш даьд вай. Дукха наха юкъе цу тӀа бола хӀамаш дӀадаьгӀад вай, довнаш дӀадаьгӀад вай, пхьийнаш йола хӀамаш дитад вай. ТӀаккха болх, е бала тӀера баьнна сага мара чӀоагӀа ца ховш хул е бахьан. Наха хов фу доагӀа, но бала тӀера баьнна саг вий, из тайп дий, уж нах бий, не то что саг, вообще тайп. ПаргӀаташ баьлар вай. ТӀаккха хов царна примирительная комиссия яр ма, совет тейпов ма, кхыбараш малаш. Потому укх наькъа вай беш балха шоана массанена баркал ала лов сона. ДӀахо кхоллам, вай воша мала воагӀаргва сона хац, Дала аьннадале, вай мехкара волаш, вай къаман волаш саг хьатӀавоагӀаргва, дикаш Дала аьннадале. Укхаза болх бе, паччахьа болх бе. Цу сагаца царна дӀахо вай беш беса дика ца бой, мугӀам ала йиш ма яц, шоана юкъе тем более. Из болх дӀабахьа беза. Из болх хьабе беза. Шуга дехар да, шуга, дӀахо вай совет тейпов болча кхычарца къамаьл дувцача хана. Со бахьанца, со къийса, дов ма де, шов ма де, гӀар ма е, наха юкъе цу тӀа хӀамаш ма де. АллахӀа къоастаде деррига. Дика вар къоастаргва, во вар къоастаргва. Вай, аз сигӀан яьннад из, согара даьннача гӀалатах сона къинтӀера довла, са массанена къинтӀера ваьнна.